Шупашкарта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен культура пурнӑҫӗнчи сумлӑ та пӗлтерӗшлӗ уява халӑх яланах чӑтӑмсӑр кӗтет. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пуҫтарӑннӑ хӑнасем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери 12-мӗш кинофестивале уҫма республика Пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Уява йӗркелекенсене ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Кинофорума пурте савӑнӑҫлӑ, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа килнӗ. Унта хутшӑнакан халӑх нумайланса пынӑран кӑҫал фестивале оперӑпа балет театрӗн пысӑк залӗнче уҫма шутланӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх фестиваль хӑнисене хӗрлӗ кавир сарса алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Мы приветствуем вас на чувашской земле. Здравствуйте. Фестиваль республикӑра пурӑнакансене Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи киноискусство ӗҫченӗсемпе ҫывӑхланма май парать. Регионсенче ӳкернӗ фильмсене кӑҫал Корея кинотӗпчевҫи хаклӗ. Хонг Санг Ву вырӑс культурине чылай ҫул ӗнтӗ тишкерет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑнтӑр Корейӑра вырӑс литературин классикӗсен хайлавӗсене юратса вулаҫҫӗ. Шупашкар ҫак кунсенче чылай паллӑ ҫынна йышӑнӗ. Пирӗн тӑрӑха Парижра пурӑнакан Биби Насери те ҫитнӗ. Вырӑс фильмӗсем ӑна та тыткӑнлаҫҫӗ иккен. Чӑваш Ене хӑна ҫитес ҫулсенче таврӑнма палӑртать. Ҫӗнӗ картинӑпа ӗҫлес шухӑшлӑ вӑл. Куракана 5 кун тыткӑнлакан фестивале Чӑваш Енре калӑпланӑ 5 фильм тӑратнӑ. Ку кино ӳкерекен ентешсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Малашлӑхра вӗсене киноискусствӑн тумхахлӑ та пархатарлӑ ҫул-йӗрпе шанчӑклӑ та хӑюллӑ утма пулӑшӗ.